Бусалба дин лелош болу нах а, уьш тамашийначу хьолехь бу, тамашийна хьолехь бу тахана, пайхамар волчу заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла ма-хиллара. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен заман чохь цо дийцина долу хьадис: «بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ», аьлла-кх. Дин ислам ма нахана тамашийна хеташ дӀадоладелира, юкъаделира иза. Юха а нахана тамашийна хеташ, шай доцучу хӀума а хеташ, цхьа нехан хӀума а хеташ, цхьа Ӏарбоша хьадеана хӀума а хеташ, иштта юха-юха а нахана юкъе а доьрзур ду иза. Тахана бусалба, цӀена бусалба лелош волу стаг нахана тамашийна ву-кх, шайн чуьра нахана тамашийна ву-кх иза. Шен чуьра нахана оьшуш вац-кх иза аьлча, хьо харц а хир воцуш, шен чуьра нахана бале ваьлла ву-кх иза. Бусалба дин цӀена лелош волу стаг. ХӀунда тахана нахана бусалба дин шайн кхетамехь дерг ду моьтту. Ткъа хьоьца цхьа а бусалба дин Ӏамийна а воцуш, масалан, ахь динах цхьа Ӏамийна ахьа, цхьана хьуьжарехь дешна ахьа я цхьана институтехь дешна ахьа, ахь дешнарг дешна а доцуш, я хьуна хууш дерг хууш доцуш, хьоьца дин дуьйцур ду хьуна, хьоьца къийса а лур бу хьуна, хьо кӀел а уьйтур ву хьуна. ХӀунда и дин шайна хеттарг ду моьттуш. Валлахи, селхана, Къуръан доьшуш, Суратул Бакъарат доьшуш цигахьа жуьгтий буьйцуш. АллахӀ Дала Суратул Бакъарат чохьа 78-гӀа аят, 78-й аят. Эцу аятехьа: «ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب». Цу жуьгташах уммиюнаш бу хьуна, хӀумма а ца хууш берш, хӀумма а ца хууш берг, неуч олу цунах. Уьш бу хьуна царах. «لا يعلمون الكتاب», жайни тӀехь дерг, эцу шайн жайни тӀехь дерг хӀун ду а ца хаьа царна. Эцу Таврат тӀехь, Инжил тӀехь дерг хӀун ду а ца хаьа царна. «إلا أماني», шайна хетаргий бен. «وإن هم إلا يظنون», моьттуш бен бац хьуна уьш. Яъни церан дин хетарна а, моттарна а тӀедоьгӀна ду хьуна. Валлахи, жуьгташах лаьцна долу, жуьгтий буьйцуш меттиг АллахӀ Дала доссийна аят ду иза. И аят доьшуш хенахь тахана вайн нахана тӀехь лаьтташ долу хьал ду-кх иза. Вайн нахигахь тахана долуш долу хьал ду-кх иза. Юха а боху вай, тахана дин лелош волу стаг, чуждый олу цунах, олу гӀариб, яъни. ГӀариб ву-кх иза тахана. ХӀунда ву? Цо лелош долу дин нисса лелош хилар бахьана долуш. И стаг тамашийна хеташ волу стаг лелош долу дин, шена хеташ долу дин, цо лелош долу дин унаследовать дина дин ду. Шайн дайшкара. Вай хӀинца хьалха дийцина йолуш йолу категори яри, унаследовать дина дин ду цо. Цунна жайни чохь, Къуръан чохь хӀун ду ца хаьа цунна, пайхамар хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун ду ца хаьа цунна, я пайхамара сиратехь леллиг хӀун ду ца хаьа цунна, я бусулба стаг, цунна дахар муха хила деза ца хаьа цунна, дуьненах цхьа жиммал болуш болу балашке кхача ма кхаччахь, хӀара ша долу дуьне шена тӀедоьжча санна кӀел а уьсу иза. Дуьненах цхьа жиммал болуш болу балашке кхаьчча. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма бахара: «ومن الناس من يقول آمنا بالله». Нахах бу хьуна, мунепакъ нах буьйцу меттиг ю шуна, хьовсалаш. «ومن الناس من يقول آمنا بالله». Нахах бу хьуна тхо АллахӀах ийман диллина бу бохурш. «وإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله». Амма АллахӀан дуьхьа цхьа зер шайга кхаьчча, АллахӀан некъа тӀехь цхьа зер шайга кхаьчча, и нахигара долуш долу фитан АллахӀан Ӏазап санна лору-кх цара. ХӀунда лору? Шайн дин ца дойзу дера. Пайхамар асхьабашка, Дела реза хилийла царна, цара кхаьччарг шена ца хаьа дера. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хаббаб ибн Арат, Дела реза хилийла цунна, и ван веана, уьш хьийзочу заман чохь Билал, Хаббаб ибн МасӀуд, Дела реза хилийла, и гӀийла болу бусулба нах хьийзочу хенахь, Элчанна тӀе а баьхкина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا رسول الله، ألا تستنصر لنا؟ ألا تدعو لنا؟» ХӀай Делан Элча, тхуна доӀа ца до ахь? Тхуна гӀо дар ца доьху ахь АллахӀ Деле аьллачу хенахь, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оьгӀазвахана ша дӀатевжина Ӏаш хилла, юха кӀегар а хиъна, баккъала а шул хьалхара хилла долчу умматашкахь шен дин лелош хилар стаг бахьана долуш хьа а лоций, ша шена каш доккхуьйтий, эцу каш чу а вуьллий, юккъах вахьа воькъар, цу хӀумано динах юха ца воккхура иза. Я аьчка ехка цунна дегӀа тӀе хьоькхуш, даьӀахк тӀе кхаччалц тӀера жижигаш догӀура цунна, цу балхо а шен динах юха ца воккхура иза. Шуна шадерг сиха сразу деза шуна аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма бусулба стаганна хаа деза, кху дуьненахь а, эхартахь а шинхьа а ялсамане хир йоцийла. И шадерриге хӀара дуьне паргӀат даккха лууш волу бусулба стаг вуй, шен цхьа а бала а боцуш, цхьа а хало а йоцуш. Эцу стаганна цо лелош долу дин цо унаследовать дина дин ду иза. Жайни чуьра унаследовать дина а дац цо иза, я пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахар яра хьадисашкара унаследовать дина хьаэцна дац цо иза, шайн дайшкара унаследовать дина ду-кх цо иза. Тхан дайша леладора хӀара, оха а цара лелорг леладо бохуш. Амма Ӏабдуллахь ибн Мубарак, Дела реза хилийла цунна, Цо хӀун аьлла, Дала къинхетам бойла цунах? Нагахь санна хьан дин бахьана долуш хьоьга бала ца кхаьччахь, хьан дин дан а дац хьуна, аьлла-кх цо. Хьан дин дан а дац хьуна, и бахьана долуш хьоьга бала ца кхаьччахь. ТӀаккха тахана и нийса дин лелош волу таг, иза шайн чуьра дуьйна дахь дӀа, махкахь а, дерриге дуьненна тӀехь а, иза тамашийна хета волу-кх. ХӀунда, вай ма-аллара, АллахӀан жайна а, пайхамаран суннатан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цу тӀе хьа а ваьлла, хила ма-деззара, элчан сахьабаш, Дела реза хилийла, цара и дин лела ма-дарра, иштта и дин хьаоьцуш, и хьал хьавогӀуш волу дера.